Bienvenidos sean al programa Salid, pueblo mío. Disfruta de tu programa favorito. Con el auspicio de Levi Company Technology y la radio Tercer Éxodo, presentamos Jesucristo Tatitusti, según Apocalipsis 18:4, ukarjamasti akham sasaw art'anipxtam. Markaxa mistsunxapxam, jan jupanakchik juch lurapxamti. Aski alwakïpanaya, munat jilanaka, kullakanaka, khitinakatixa siempre suyapxta aka programa, más que todo aymarat parlt'asiri jilanaka, kullakanaka, jumanakaruwa arumt'anipxsma aka sábado villjta qhantatinxa. Diosaxa jach'an jach'ap bendispan, porque jumanakawa suyapxta Diosan arunakapa. Jumanakawa bendicitäpxta Diosan arunakapampi. Kawkha chiqanakantixa aymar laxra parlastanxa. Jisa, mayormente aka Chuquiago departamento, provincias, ukhamaraki yaqha departamentos, Cochabamba, Oruro, Santa Cruz, juk'ampi departamentonakana, aymara parlt'asiri jilanaka kullakanakaxa utjaraki. Jupanakarusa arumt'awaraktanwa aka alwatanxa. Ukhamarakiwa anqax markana, anqaxa markana, jach'a markanakana, São Paulo, Brasil, jawkawjanxa utjarakiwa residentes bolivianos, aymara parlt'asiri jila kullaka, jupanakarusa arumt'araktanwa, jupanakas waljaniwa ist'apxarakixa, khaya jach'a marka Brasil, São Paulo, uka lugarana. Ukhamarakiwa Lima, Lima, Perú, uka jach'a markansa, bastante jilanaka kullakanakaw utjarakixa, aymarata parlt'asirinakaxa. Jupanakarusa arumt'araktanwa. Ukhamarakiwa Arica, Chile, Arica, jisa, uka lugaranxa walja boliviano jilanak kullakanakawa irnaqt'irix sarapxarakixa, uksa tuqinakanxa utjarakiwa aymarat parlt'asirinakaxa. Jupanakarusa arumt'araktanwa. Y por qué no todavía Antofagasta, Antofagasta, uka lugaransa, Chile, Antofagasta, uksansa utjarakiwa aymarat parlt'asiri jilanaka kullakanaka. Aún todavía, jach'a marka, jach'a marka, capital, ukasti, kawkhatixa Santiago de Chile, jawka lugaransa utjarakiwa aymarat parlt'asiri jilanak kullakanakaxa. Jupanakarusa arumt'araktanwa aka Radio Tercer Éxodo jawksa tuqi. Ukhamax Diosay bendispan aka alwatana, alaxpach awkiruw munaraktanxa oración tuqi jak'acht'asiña. Señor Jesucristo, aka alwatansti Diospagaransmawa, todavía jumax graciam tuqi jakaña churasipkista, nayarus ukhamaraki mä sabadompis permitiskista aka radion jikxatasiñaxa jumana qullan arunakama, aka glorioso evangelio qhanañchañataki, yatiyañataki, taqi aymar marka, aymarat parlt'asiri jilanakaru, kullakanakaru. Diospagaratamay qullanawki, ukax juman munasiñamawa, graciamawa todavía. Jumax aka medio wakicharakta, aka medio tuqi, aka radio tuqi, arunakamaxa arsutañapataki. Dios Santo, siki walja wawanakamawa diferente lugaranakana aymarat parlt'asiri wawanakamax ist'apxi, suyapxaraki aka programa. Bendist'am taqi jupanakaru aka alwatana. Bendist'am, Señor Jesús, arunakamampi. Ukhamaraki ch'amañcht'am arunakamampi. Khitinakatix ust'atäpxisa, jumax qullana qullt'iri amparamampi luqxat'arakim, jupanakaxa qullt'ataniwa. Kunalaykutix jumätawa qullirinsa qulliripax. Chhuxrim tuqiwa qullatäxapxtx, kunjamatix qillqt'atäki Isaías capítulo 53, uka qillqatanakarjama. Ukhamaraki Dios, khitinakatix todavía yant'anakan sakapxi, janiw faltkarakit yant'anakaxa. Siempre thakhimanx utjiw yant'anakaxa. Yant'atäpxañaxaw wakisirakixa, Señor Jesús. Uka yant'ata, uka jilanakar kullakanakarus jum atipt'ayam ch'amamampi, Padre Santo. Uk mayt'araksma aka radiotpacha. Señor Jesucristo, permitt'arakitaya aka alwatanxa qullan arunakam liyt'aña, qullan arunakam arsuña, ukhamata taqi ist'irinakaxa bendist'atäpxañapataki, Señor. Ukham sasaw mayt'asma Jesucristo santo sutimaru, ukhamäpan, Señor. Amén, amén. Bien, ukhamaw Diosar jak'acht'asiraktanxa, Diosax ukhamaxa bendispanay. Bueno, aka alwatanxa mä especial arumta arumt'añ munaraktanxa. A ver, castellano laxra tuqi. En esta mañana queremos saludar a través de la radio Tercer Éxodo, exactamente a Córdoba, Argentina, al hermano pastor Colin Rubén. ¿Cómo está mi apreciado hermano? Pastor Colin Rubén y su familia, y a su iglesia, a través de la radio Tercer Éxodo. Querido pastor, por la gracia del Señor hemos compartido aquí en el tabernáculo del Señor Jesucristo unos días, pero ahora ya, por la gracia de Dios, tú estás en tu país, Córdoba, Argentina. Saludos, saludos desde la radio Tercer Éxodo. Una vez más, al hermano pastor Colin Rubén, a Córdoba, Argentina, parte de la novia de Cristo. Saludos de su hermano, de su servidor, el hermano Lino Mollericona. Dios les bendiga. Un gran shalom a todos los hermanos argentinos allá en Córdoba, Argentina. Amén, amén. Dios les bendiga. Aunque este programa es para los de habla aymara. Bueno, todas las lenguas es del Señor. Así que siga adelante, apreciado hermano Rubén, sirviendo al Señor. Eso es nuestro saludo para el siervo del Señor. Dios bendiga. Bien, ukhamaw arumt'awaraktanxa, pastor Colin Rubén uka jilataru, pasirinaka jupampix qamart'araktanxa, aka Chuquiago Altupata markana, compart'awaraktan mä qawqha urunaka. Bueno, paxchaq markapan qhiwa, Diosax bendispan saraktanwa, jupanakax sarantasipkiwa, Córdoba, Argentina, uka lugarana. Jupanakax también Diosan wawanakapa, parte del cuerpo místico de Jesucristo. Dios bendispan. Ukhamaxa aka alwatanxa mä q'uchumpi Diosar jak'acht'asirakiñäni, ukatwa Diosan arunakapa liyt'asirakiñäni. A ver, jilata operador, uskt'awayamaya mä q'uchu, mä q'uchu, mä alabanza, ukampi Diosaru yuspagart'awañäni aka radiotpacha. Akaxaya mä suma yupaychäwi. Sigue tocando, hermano. Gloria a Dios, hermano. Gloria a Dios. Diosax bendispan uka suma yupaychäwi antiguo q'uchuri. Uka q'uchunakaxa janikiw aski ist'asxiti. Uka nayra ajayumpi suma jawt'ata q'uchunakaxa aka tiemponakanx janikiw q'ucht'asitäxiti. Lichis misk'is achupuni, musq'a frutas achupuni, k'ajkiri suma markapuniwa sasawa Diosan wawanakapax q'ucht'astanxa. Jisa. Nayra tiempo Israel judío markaxa naturalmente janchina jupanakax Egipto marka jaytxasinxa, jupanakarux Diosax mä suma uraqiruwa irpawayxix, mä suma uraqwa prometxix, Canaán, kawkhantix lichis misk'is achupuni, musq'a frutanakas, ukha suma panqaranakas, uka chhuyu jalkir umas jalaskapuni, wali suma jachux uraqi. Uka lugaraw promete Diosax wawanakaparu, judío Israel markarux, jichhürkamas todavía uka markankasipkiw. Ukampis kunapachatix Señor Jesucristox jupanakaru visite, jupanakaru Diosax muni juk'ampi bendiciña, mä suma markaru Diosax katuqxañ, qhumantxaña. Jupanakasti janiw munapkiti, rechazapxiw, jan uñt'iriw tukupxi, juykhuw tukuwayapxi, juq'araw tukuwayapxi. Ukatwa Diosax jiwasa jan jakhutäkayätan, jan Diosan markapaw satäkayätan, gentil, pagano marka, uka taypit Diosax ajllisistu. Uka tuqitwa parlt'asisktanxa aka programanakanxa, aka último pasiri programanakan, jichhas continuwt'askañaniw. Nayrïri Diosax jutawipanxa aka uraqiru, Diosax jutawayiwa Israel judío marka qhispiyiri, bendiciri, jupanakaru jach'a bendicionanak churañataki. Ukampis uka markax jan uñt'iriw tuku. Jay ukathaw Diosax jumaru nayaru, gentil marka, pagano marka, supayan ñach'antatäkayätans, jawka taypit Diosax ajllisistu. Ch'amak laxa aruman espiritualmente sarnaqaskayätan, jay ukhamäkipanwa aka glorioso evangeliox wali ch'amampi qhanti, kunjamatix pasiri programanakan liyt'astan textonakxa, uka arunakarjama. Ukhamaxa, judío Israel markarux Diosax churataynawa mä tiempo. Ukax jikxatasiwa según Daniel, Antiguo Testamento, Mirq'i Testamentona, capítulo 9, versículo 24, ukanx siwa, 70 semanas están determinados sobre tu pueblo, sobre tu santa ciudad, para acabar la prevaricación y concluir el pecado, expiar la iniquidad y para traer la justicia de los siglos y sellar la visión y la profecía y ungir al Santo de los Santos. Gloria a Dios. Diosax churataynaw mä tiempo. Ukasti 70 semananak. Bueno, ukax proféticamente. Janiw janchina mä semana, pä semana jawkaru sarkiti, jan ukax akaxa proféticamente, parabólicamente, 70 semanas. Ukha tiempowa Israel judío markarux churatayna. Ukampins uka tiemponxa judío Israel markaxa Janiw aprovechañ yatipkiti. Kunapachatix tiemponakax phuqasxi, Señor Jesucristox nayriri jutäwipan juti jupanakar bendeciri, jupanakar qhispiyiri, wiñay jakan churiri. Jupanakasti janiw katuqapxiti, ukaw jach'a llakisiñaxa. Jay ukatwa Diosax jiwasanak pagano marka tuqiru, gentil marka tuqiru, nacionanak tuqiru Diosax uñtani thaqtasiñataki uka gentilinak taypitha mä iglesia, mä novia, chiqpacha Diosan wawanakapa, Diosan servirinakapa. Kunja kusisiñasa. Jichhax Diosaxa payiri jutawipanxa gentilinak taypiruw jutani. Nacionanak, taqi nacionanaka, taqi pagano markanak taypitha ajllita iglesiapa aptasxañataki, arrebatamiento uruna. Bueno, ukhamaxa aka alwatanxa liyt'asiwayañäniwa, porque utjarakiw mä tiempo churata pagano gentil markarux. Ukax qillqt'atarakiwa Santa Bibliana, mä jach'a profecía. A ver, ukhamaxa liyt'asiwayañäniya libro de Daniel, libro del profeta Daniel, capítulo 2. Ukaw jitatha, jumarux nayax invit'ansmaw jumax utaman estudiot'awayäta, liyt'awayät mayampis mayampisa, jila kullaka. Tal vez mä pastor, mä diácono o algún ministro ist'askaspa aka alwatana. Jupanakarux invit'tanwa liyt'askañapa mayampis mayampisa libro de Daniel capítulo 2. Nayasti simplemente parte importantenakwa liyt'anïxa aka alwatana. Versículo 31 ukhatpachwa liyt'aniwayäxa, akham sasaw si castellano aruna. Tú, oh rey, veías, y aquí una grande imagen. Esta imagen, que era muy grande y cuya gloria era muy sublime, estaba en pie delante de ti. Y su aspecto era terrible. La cabeza de esta imagen era de fino oro, sus pechos y sus brazos de plata, su vientre y su muslo de metal, sus piernas de hierro, sus pies en parte de hierro y en parte de barro cocido. Estabas mirando hasta que una piedra fue cortada, no con mano, la cual hirió a la imagen en sus pies de hierro y de barro cocido, y los desmenuzó. Entonces fue también desmenuzado el hierro, el barro cocido, el metal, la plata y el oro, y se tornaron como tamo de las eras del verano. Y levantándolo el viento, y nunca más se les halló lugar. Mas la piedra que hirió a la imagen fue hecha un gran monte que henchió toda la tierra. Amén, amén. Ese es el sueño, la declaración de él. Diremos también en presencia del rey. Dios bendispan. Ukkhakamawa liyt'añäni Diosana qullana musq'a arunakapa. Kunja nusparkañas aka textonaka, versiculonak liyt'antan jumanakataki. Munata jila, kullaka, aymara parlt'asiri Diosan markapa, creyentenaka, kawkha chiqanakantix ist'asipkta. Tal vez pastores, ministros, iglesia irpirinaka, tal vez. Aka alwatanxa aka arunakat compart'awayañäni jumanakampi. Diosana khitanitapa, reverendo William Marion Branham. Jupaxa aka qillqatanaka liyt'asisaxa, arsuniwayarakiwa mä qullana mensaje. Jupax uskt'awayiwa mensajepanxa mä título. Ukasti satarakiwa: Principio y fin de la dispensación gentil. Mä ukham temampiw predikt'aniway. Jisa, el principio y el fin de la dispensación gentil. Nusparkañaxaya. Gentilinakan tiempopa, qalltapa y tukuyapa. Walwalist'am. Pagano markanakan, gentil markana, Dios tuqit, Diosax churawayi mä tiempo. Ukatwa reverendo William Branham, Diosana khitanitapax, uka aru p'iqist'awayi, gentelinakana qalltapa y tukuyapa. Gloria a Dios. Daniel, profeta Daniel, Diosax usawayi. Ukatha profeta Daniel jupax Diosan munasiñap tuqi, qullan ajayumpi irpataraki, aka suma arunaka registrawayi. Ukatwa aka Santa Biblia taypinki. Kunanakatix lurasiñapäki. Kunanakatix pasañapäki. Qawqha tiempotix Diosax churki gentil markaru. Ukatwa aka alwatanx muntan, qawqhakamay Diosax permitchistani ukkhakama parlt'asiwayaña aka radiotpacha. Gentil, pagano markan qalltapa y tukuyapa. Gloria a Dios. Principio y fin de la dispensación gentil. Ojalá y captas, entiendis. Según qillqatanakax, Daniel capítulo 2, enteramente uka versiculonakanxa parlchistuwa. Babilonia sata jach'a markana, khaya Danielan urunakapana, uka jach'a personaje, rey, uraqpacha jupax munañapampi apnaqawätana uka tiemponakana, sutipasti satanwa rey Nabucodonosor. Jay ukhama. Rey Nabucodonosor. Babilonia markankiri jach'a jiliri rey, ni cualquiera personäkänti, jupax mä munañani aka uraqpacha apnaqiri jiliri rey. Juparuwa Diosax mä jach'a samka, mä jach'a samka uñachayäna. Aka reyixa, según qillqatanak liyt'atanxa Daniel 2 ukanxa, mä jayp'u arumaw ikiñapan piensatayna. Nayaxay reyïstxa, nayaxay munañaxamp apnaqstxa walja walja markanakar aka uraqxanxa. Jichhax akat qhiparusti kunanisa, kunas paspachani nayampis markaxampis. Jupax wal ukanak lup'itayna, ikiñapana, piensatayna aka reyixa. Ukham pienskasaw pienskasaw jupax yasta ikimpi atipt'ayasitapaxa. Diosaw seguramente ukham munarakpachäna. Ukathaw Diosax jupar churana mä jach'a samka uñjañapataki. Uka jach'a samkasti jupaxa uñjawayataynaw kunjamatix liyt'awayktan Daniel 2, verso 31 ukat nayraqataruxa, jupax uñjawayataynaw samkapanxa mä jach'a estatua, wali jach'a, mä jach'a imagen. Uka jach'a estatua, uka jach'a imagen, ukasti diferente material, diferente material mineralanakat lurt'ata. Bibliax siwa p'iqipaxa qurïnwa siw. Uka jach'a estatua, uka jach'a imagen ukanxa quri. Uka amparanakapa, uka pecho cinturkamasti, ukax yaqha mineral, yaqha materialarakïn, ukaxa qullqi, qullqi, plata, ¿no? Qullqi, uka material. Ukat cinturata lankhucharkama, uka muslo sataxa, ukkhakamaxa, yaqha mineral, yaqha materialarakïn, ukasti metal, bronce, bronce. Jichhax uka lankhucharata hasta kayu vintukamaxa, ukax jierrorakïnwa, yaqha mineral, ukax jierro, jierro. ¿Ve? Ukat juk'ampi uka talona, uka luk'ananaka, ukanakasti jierrompi ñiq'impi kitthapitarakïnwa. Jay uka kasta materialanakat aka imagenax lurt'atänwa. Ukwa Diosaxa rey Nabucodonosor ukaru samka tuqi uñacht'ayäna. Inas qhiparumanthi willjta qhantataychïna. De repente pusi alwa willjta qhantataychïna. Reyix ikitat sarti, wali sustjata, wali mulljata, uka samkapa, uka samka samkasisina. Jupatakix wali mayjänwa. Kawkhanakax janiw amtaskxänti. Jupax seguramente sän kuna samkas akax. Kunjamänsa. Aka reyix kawkhanakx janiw amtaskxänti. Diosan arupax siwa, Daniel 2 ukan jumax liyt'askakitaw, ukats jumarux sitaniwaysma, q'alpach capítulo jumax liysuwayäta. Jumax Biblianirakistaxay. Creyente masi. Entonces, Reyixa jank'akiw jawsthapiyan. Jupax mä kamachi qillqantan. Uka kamachinsti reyixa qillqawayänwa taqi astrólogos, taqi samka tuqit qhanañchiri chachanaka. Kawkirinakatix rey Nabucodonosor ukan markapanx utjkäna, samka tuqit qhanañchirinaka. Warawaranak uñch'ukkisa uka astrólogo. Ve, jiwasanakaxstanwa yatirinak. Maysatxisna uka ch'amakaninak. Jay uka kasta jach'a chachanakawa utjäna rey Babilonia, Nabucodonosor reyina urunakapanxa. Ukathaw reyixa jawsthapïna. Bibliax siwa akhama. Versículos 2, Daniel 2, versículo 2, ukanx siwa: Y mandó el rey llamar magos, astrólogos, encantadores, caldeos, para que mostrasen al rey sus sueños. ¿Ve? Gloria al Señor. Vinieron, pues, y se presentaron delante del rey. Y el rey les dijo: He soñado un sueño, y mi espíritu se ha perturbado por saber el sueño. Entonces hablaron los caldeos al rey en lengua aramea: Rey, para siempre vive. Di el sueño, y tus siervos mostraremos la declaración. Respondió el rey y dijo a los caldeos: El negocio se me fue. Si no me mostráis el sueño y su declaración, seréis hechos cuartos, y vuestras casas serán puesto por muladares. Y si mostrareis el sueño y su declaración, recibiréis de mí dones y mercedes, grande honra. Por tanto, mostradme el sueño y su declaración. Dios bendispan arunakaparu. Wali qhurumpiw rey Nabucodonosor ukax jawsthapïna. Markapan uka jach'a ch'amakaninak, yatirinak, astrólogos, reyinak. Ya. Intiniñatak sañän ukham kukawillirinak. Taqi uka alaxpachku warawaranak uñch'ukirinak. Amparanakats liyt'aki jaqixanti. Usuntätaw algo ukhamanaka utjchixaniti. Ukhamarakiw Nabucodonosor rey taypin utjarakïna. Taqi uka astrólogos chachanakarux jawsthapin reyix ukat säna. Mä jach'a samka samkasta. Uka samkaw nayarux walipun lup'iyitu, piensayitu. Kun significpach uka jach'a samkax. Janipuniw nunca ukham samkasirïk. Pero ichhax janiw amtasxti. Partinakak tal vez amtasta. Ichhax jumanakax yatirinakäpstaxay. Astrólogos, magos. Jumanakax wali yatxatat chachanakäpstaxay aka markaxanxa. Jumanakax wali mintat, wali aytat chachanakäpstaxay. Ch'amakaninak, kukawillirinak, astrólogos. Jumanakax ichhax uñacht'ayapxit, qhanañchapxit. Kun significa uka samkaxax? Jay ukhamaw rix. Yasta wali ch'amampi qhurumpi mä reto uka astrólogos chachanakarux rix mayina. Chax uka jach'a yatxatata samka samkit qhanañchirinaka astrólogos taqi uka jach'a chachanakaxa ina sustukiw seguramente sayarapachäna, rey nayraqatapana. Ukat jupanakax sapxänwa: Oh rey, maysk'aksay awist'apxit, kunjams samkast ukat nanakax ukhamarjamaw qhanañchapxäm kun significpach uka samkamax. Reyx sänwa: Janiw nayax amtaskxti. Jumanakax uka laykuxay astrólogos yatirinakäpstax, qhanañchirinakäpstax. Jichhax jumanakax qhanañchapxitay kunjamans uka samkaxax amtayapxita. Janitix jumanakax qhanañchapkitätax, amtayapkitätax kun samkastxa, jiwarayatäpxätaw mä thiyata. Utanakamas q'al allthapitäniw. Pero sitix jumanakax qhanañchapxitätaxa, uñacht'ayapxitätaxa kun significa uka samkaxaxa, o jumanakax churatäpxätaw mä suma premio. Wali aytat mintat chachanakaw jumax wali jilirinakat utt'ayatäpxätaw aka reinoxanxa. Sasaw reyixa uka jach'a yatirinakaparu, uka kukawillirinakaparu, uka astrólogos, magos, jupanakarux reyix runkarpayäna. O uka chachanakax janiw kamacht'asiñch puedipkänti. Jupanakax inamayaw magos ukäpxän, inamayaw astrólogos ukäpxän, inamayaw jupanakax suerte willirinakapxans, inamayaw kuka willirinakapxans, inamayaw ch'amakaninakapxans, inamayaw ampar luk'anat liyt'iripxans. Janiw jupanakax puydipkänti qhanañchañ. Kuntix reyix samkaskän uk uñacht'ayañsa ni qhanañchañsa. Ukatwa reyixa jupanakarux amtäna jiwarayaña, utanakaps q'al t'unthapiña. Kunki jumanakax wali yatirirakis tukupxtaxa, astrólogos ukäpxaraktasa, farsantes, k'aris, engañadores, yasta jumanakax q'al jiwarayatäpxataw mayat mayat. Sasaw reyix mä decreto apsun. Ukham siw qillqatax Daniel capítulo 2, versículo 12, ukanx siwa: Por esto el rey, con ira y con gran enojo, mandó que matase a todos los sabios de Babilonia. Gloria a Dios. Wali coleratapun reyix, kunki. Kunki jumanakax jan puydipkätati. Jumanakax wali yatirirakis tukuptaxa. Wali yatxatat chachanakjamäpxaraktasa. Jichhax qhanañchapxitay samkaxa, kun samkasta, kun signifique. Reyix wali coleratapunïnwa. Jichhürux aka uraqxans diferente markanakansa utjixaya. Ch'amakaninaka, kuka willirinaka, yatirinaka. Ve, astrólogos, ampar luk'anats liyt'irinaka. Bueno, ukanakax wali farsantinakay, janicha. Magos. Mayninakax inas yatirak chiqas. Pero kunapachatix khä tiempon rey Nabucodonosor mayin qhanañchapxit kun samkast, kun signifique. Janipuniw khitis puydipkänti. Ukat reyix q'al taqiniru jiwarayañ munxänxa. Jichhax Daniel ukaxa samka qhanañchirinpi. Jupaskan verdadero astrólogo, verdadero samkanak qhanañchiri, Diosaw jupar churan uka talento. Daniel ukax janiw mä farsantïkänti, janiw mä p'axp'aku charlatán ukäkänti. Jan ukasti Daniel ukax ajllitänwa Dios tuqit. Samkanak qhanañchañapataki. Uka samkanaka kun significa ukanak yatiyañapataki, Diosaw churana juparu uka talento, uka don, uka regalo. Ukat mayaw jan qillqt'atawa: Dones y llamamientos son sin arrepentimiento. Ve, Diosatwa jut taqi ukanakax. Pero utjarakiw falsonakax, falsonakax utjarakiw siempre. Uka verdadero samka qhanañchirinaka, verdadero uka talenton chachanakat yatiqasipxi. Ve, ukat falso profetanakas utjapunirakiwa. Diosan chiqpach profetanakapax utjiwa. Ukatwa uka falsonakax mistaraki kupït'asipxi. Kunjamatix mä verdadero qullqit falso qullqinakas kupït'asi, jay ukhama. Pero utjapunirakiwa chiqpacha profeta, chiqpacha samka qhanañchirinaka. Y utjarakiwa falso yatiqasirinakax. Jisa. Pero Danielasti chiqpacha Diosan profetapänwa. Ukatwa Danielax säna: Janiw jiwaraykaspat reyix taqi sabios, taqi astrólogos ukanakarux, más bien nayawa reyirux uñacht'ayä kuns jupax samkasi. Y kuns significa uka samkapax, Diosaw yanapt'itani. Ukathaw Danielax uka tiempon mä prisionerun. Daniel ukax mä judío, mä israelitano. Ukasti rey Nabucodonosor reinopan jupax jikxatasïna. Diosan profetap, Diosaw jupampïskan. Ukathaw Danielax irpatän reyin palacioparu. Ukatwa reyin nayraqatapan Danielax reyirux qhanañchän kun samkasïn uk. Uk liyt'asiwaytan jichharumantix. Daniel 2 versículo 1 ukatx. Danielax ukat qhanañchi reyirux palaciopan. Reyix segurament tronon qunt'atän, cortesanonakapampi, ministronakapampi. Ve, inas uka jach'a astrólogos, uka jach'a magos, uka jach'a yatirinak, samkat qhanañchirït sirinak jupanakas ukan inas jikxatasirakchïn. Pero jupanakax falsokamakïn, janiw kuns yatipkänti. Jupanakax mä p'axp'akunakäpxänwa. Pero Daniel ukasti Dios tuqit, Diosan jach'a sabiduría kankañapampi phuqt'atänwa. Ukat jichhax reyiruxa akham sänwa, versículo 31 ukan liyt'atänxa. Tú, oh rey, veías. Ahí está, ve. Danielax sänwa. Danielax janiw skänti reyirux, a ver, rey, mä jisk'akisay uñacht'ayit kunjam samkastax ukat nayax uka samkam qhanañcht'äma, janiw, janiw. Danielax sänwa, oh rey, jumax samkamanxa uñjayätaw aka. Kunjamats Danielax yatina. Danielax seguramente oränwa Diosaru. Diosaru maysina seguramente, oh Dios Tata, reyix jichhax sabionakar taqi yatirinakaruwa, astrólogos ukanakaruwa jiwarayañ muni, janiki ukhamäpat permitit, oh rey, nayaru. Nayax qhanañchañaxatak kuns reyix samkasi y kuns signifiqui. Ukat Diosaxa Daniel juparux uñacht'ayäna kuntix reyix samkaskän uka, y kunatix uka samkapax representkän uka. O kunja munasiris Dios Awkixa, wawanakapar qhanañchi. Jisa, profetanakarus qhanañchi. Samka tuqi uñachay, uñnaxkiriru todavía uñachay profetanakaparux visiones, sueños, uka tuq Diosax parlxay. Jay ukhamaw Danielarux parlxayan, khä tiempon uñachayan. Ukatwa Danielax reyirux qhanañchi kuntix uñjkän samkapan. O rey, jumax ak uñjayätax, ukasti mä jach'a imagen. P'iqipaxa qurinwa, amparanakapas, pechonakapas qullqinwa, etcétera, etcétera. Yast Danielax reyerux qhanañchi. Y finalmente, o siwa Daniel jupax, versículos 35, ukan aka jach'a imagen, uka pusi o phichqa diferentes minerales ukat lurt'at, quri p'iqini, qullqi pechonakani, o uka lankhuchar cinturat aynachkamax metalaraki, ukat juk'amp manqhäxast jierroraki, ukat kayu talón uka luk'ananakast ñiq'impi jierromp miskthapitaraki. Kunapachatix uka jach'a imagen jumax uñjayätax, uka jach'a qarqat, uka jach'a qullut, uka qarqax qalakamaki, uka jach'a monte, ukatwa jan amparampi khitins k'utsunit, jan ukasti de repentik uka jach'a montet, uka jach'a qarqat mä qalax jalaqani. Oh, gloria a Dios. Mä jach'a qalax jalaqani. Uka qalaw q'al t'unanti uka jach'a imagen. Jierrorus, ñiq'impi jierrot misklat, kayunakarus, luk'ananakarus q'al t'unanti. Broncerus t'unji, qullqirus t'unji, qurirus q'al t'unji, ñut'u, mä molinjam, jisk'a jisk'a tukji uka jach'a qalax. Wali ch'amampi jawq'anti, wali ch'amampi k'uphanti uka qalax. Ukat jisk'a jisk'a ñiyas kunapachatix siwar jawq'supxixa, ukat jipikïxixa, t'unakïxixa, jay ukar uñt'at q'al tukji uka qalax. Quriru, qullqiru, mitalaru, jierruru, totalmente q'al jisk'a jisk'a. Ukat mä thayax sartani. Yasta uka thayax q'al apasiwayxi. Quris, qullqis, mitalas, jierrus, janiy yatisqit kawkinkatapas. O ukhamänwa rey, siwa Danielax. Ukhamänwa rey. Uk jumax uñjayätax samkanxa. Uk Diosax jumarux uñacht'ayta. Gloria a Dios. Bueno, ukkhakam, ukkhakam jayt'awañäni, khutir programanwa juk'ampi continuwt'askañäni. El principio y el final de la dispensación gentil. Gentilanakan qalltapa, pagano markana, gentil markana qalltapa y tukuyapa. Jay ukatwa parlt'asisktanxa. Kunjamas qallti gentil markan tiempopax y kunjamas tukuyarakini. Ukaw Diosax aka tiempon qhanañchani profetaparu. Séptimo ángel, reverendo William Marion Branham. Taqi uka misterio imantatanakwa aka radiotpacha jumanakaru parlt'asinipksma, aymar parlt'asiri jilanak kullakanaka. Jumanakatakiw. Diosay bendispan ukhamaxa, akkhar jayt'awañäni, jutiri programanwa Dios mediante continuwt'askañäni. Diosampikiya sasaw saniwayapxsma jumanakan jilatam hermano Lino. Diosampikiya. Qharuru, qharuru, domingo, taqini, taqini, jumanakax puripxam Diosan utaparu. Kawkhanakansa tantachasipxta. Campo chiqanakana, jach'a markana, jisk'a markana. Taqiniw tantacht'asiñasa, qullan Diosan arupax siwa, janiw khitis utapar quedasiñapäkiti, Diosan wawanakapaxa, taqinipuniw tantachäwinakapar puripxañapaxa. Diosay bendispan. Aka ciudad de La Paz, Chuquiago, Altupata markana. Sitix jumanaka ist'asipksta aka alwatana. Tal vez jumanakax Diosar makatañ munxapxsta, machaq creyentenaka. Tal vez jan iglesianïpksta. Jumanakarux invit'anipxaraksnawa. Jumanakax purt'anipxam. Jan iglesianïksta ukkhaxa, Tabernáculo del Señor Jesucristo, zona Villa Huayna Potosí, Colegio Noruega ukkhar uñxatt'atätanwa. Qhanapunïskiwa, ukawjanxa garaje punkun qillqantt'ata. Iglesia Evangélica Tabernáculo del Señor Jesucristo. Ukawjan nanakax Diosar serviskaraktanxa. Ukawjan aka qullana bendito arunaka manq'asisktanxa. Jumax invit'atätaw purt'anim, ukat jumampi Diosarux serviwaraksna. Diosampiki ukhamaxa, jutir programkama. Diosampiki, Diosampiki, mä q'uchumpi, akkharu tukt'asiwayxtan, Dios mediante. Ukhamapa. Jesucristo Tatitusti, según Apocalipsis 18:4, ukarjamasti akham sasaw art'anipxtam. Markaxa mistsunxapxam, jan jupanak chik juch lurapxamti.